Hnub no nyob ntawm peb zos Sib Npaus Nkias no los snow thawj thawj hnub hnub no na. Snow loj tiag tiag li na phooj ywg na. Snow mas loj tiag tiag, tsheb vov snow tas li lawm. Tsheb mas muag snow vov tas li. Ntawm no kuv coj nej mus saib ib ncig ntawm peb no tias los snow loj li cas. Los snow loj tiag tiag, paj snow mas poob dawb pes vog li xwb, nej ntsia paj snow dawb poob pes vog li. Ntawm no yog peb cov tsheb thiab ib ncig ntawm kuv no. Nej saib, lawv ua vaj ua tsev zoo tiag tiag ntawm no. Tshuav ib qho av nyob no tsis tau muaj neeg ua, ho lub nej pom puag nram no, lub puag nram no yog lub lawv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab no na. Cov no los lawv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab no. Tej no lawv ua tau tshiab li na. Ob lub no lawv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab no ces neeg los yuav lawm. Nej ntsia na, ntawm peb no zoo li no na. Ua yog no dhau. Thaij video, hauv pliaj pob tas na. Ntawm no yog Ntsuav nim muab present rau nkawd. Vim tias peb tus neeg no mus tsis zoo qhov twg koj tsis coj tuaj peb coj peb qhia. Qhib, muab qhib, qhib thiab nkawd yuav dab tsi rau neb. Raws li peb tus muam tuaj tham rau peb, raws li txoj kev npau taws ces qhov no peb xav kom koj tab nyiaj ntag, rau peb mam tua peb tus neeg rov qab nrog koj. Tiam sis zaum no yog thawj thawj zaug xwb, peb zam kev rau koj, peb zam txim rau koj. Koj coj peb tus neeg mus tsis keb tsis kais, kev qaij taws ntxees ua plees ua yi. Neb tsis tau qhib los? Ib chim neb mam qhib los. Hais pog. Ces dab laug thiaj rov qab hais rau kuv tias, koj niam thiab koj, kuv hais rau koj hais tias, koj txawm muab kuv tus muam nrauj tso koj thaj tim puam los, luag tej ntxhais dig muag thiaj los yuav koj xwb na. Yog qab ntsoov li ntawd, cov yuav noj cov yuav hais yog kuv na, lwm hnub tsis dub kuv tus muam. No yog Ntsuav nim muab na. Ntsuav nim muab rau pog nkawd. Txawm peb cov kwv tij tsoom neej tsoom tsav, dua kiag mas koj tsis tas qhib zoo, dua tsuag, dua tsuag daim ntawd. Yog laib lub dab tsi, yog laib lub vov lem los lub dab tsi los. Tsis niaj hnub tuaj thov koj noj koj haus, peb nyob peb vaj peb tsev. Yog lub hnab kab paus, koj yuav lub muaj swb os. Koj tsis yuav cov muaj swb, yog nyiam cov muaj swb. Yog nyiam cov muaj swb, swb rau tag no li poj niam cov. Pog laib sab khau rau hauv tsev no, sab khau rau sov hauv tsev no. Yog laib lub wallet rau nyiaj. Xyov hnub twg kuv yuav rov qab los nrog nej nyob. Dua kiag lub hnab ko taw. Siab tsis kheev, lub siab tsis kaj. Koj yoom cij, kuv xav tias nws yuav sab khau sov rau pog hauv tsev, rau hauv tsev. No txhua kuv muaj zoo li no koj puas zoo siab thiab? Yog kuv tau koj ib tug Koj rau hauv tsev no thiab tsis no no ko taw lawm. Koj xwb kuv mus poob hav, tej zaum koj lub siab yuav mob thiab yuav chim yam li kuv thiab ntag. Thiab tsis muab lub hnab dua tsuag. Koj xwb, kuv tus muam rov qab nrog koj mus. Tsis nyiam qhov twg kav tsij caub kav tsij qhia na. Yuav zoo ib tug niam Muab cov ntawm koj nqa pais pov tseg ntawd ne, nqa cov hnab koj pais pov tseg. Ib tug niam tab cuab, kuv tsuas hais li no rau koj yawm yij xwb na. Lub ko los muab Ntxawm nim nqa pais pov tseg na. Txiv lawv thiaj tias niag vauv na, peb ua neeg nyob koj niag tus xwb, tsis yog tias koj puag tus no es nws cev nqaij daim tawv txias txias zoo nkaus li ib thooj niag dej khov. Koj mus puag tus tod ho zoo nkaus li thooj niag dej kub, es kub lug sov so rau koj. Los yog koj mus yuav tau tus tod es niam zoo zoo nkauj koj puag ib hmos tas, tag kis nyiaj txiag mas puv txaj nkaus, es tau nyiaj tau kub ntau ntau. Koj yuav tus tod los koj yuav tau khwv na. Peb ua neeg nyob txhob mus ntshaw tus muaj. Koj mus yuav tau. No yog Npis muab, Npis tsis yuav khoom rau nkawd. Npis tsis yuav khoom rau nkawd, Npis muab nyiaj rau nkawd na. Muab ib puas. Khaws kiag, me nyuam muab ces khaws na. Ob tug tub muab los pog thiab yawg nkawd na. Kuv thiaj li tias ua li os, zoo siab ua neej cov niam cov txiv ho nrhiav ib koj. Tiam sis nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav hais tias lam lam kom dhau ntawm niam thiab txiv ntawm tsav mus xwb. Kuv yuav pauv tsis tau kuv tus kheej, kuv yuav yuav li kuv niam hais xwb. Npis muab nyiaj rau nkawd. Dhau qhov ntawd, Maiv Tsum thiaj rov qab nrog kuv los.